Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Teman-teman, adik-adik para pecinta kitab berbahasa Arab, alhamdulillah kita bisa melanjutkan belajar membaca dan memahami kitab Mukhtasar Jiddan atau kitab Dahlan, kitab yang membahas tentang dasar-dasar ilmu nahwu. Kitab ini juga merupakan karangan dari Syekh Sayyid Ahmad Zaini Dahlan, sebuah kitab yang mensyarah kitab Matan Al-Jurmiyah. Alhamdulillah kita sudah sampai pada bab khobar. Mari kita mulai tanpa berpanjang kalam lagi. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullah, nafa'ana Allah ta'ala bi'ulumihi fid darain, amin ya rabbal alamin. Wal khabaru, dan bermula khabar itu qismani, ada dua bagian. Kemarin sudah mubtada, nah sekarang ini adalah khabar. Mana saja dua bagian khabar itu? Mufradun wa ghairu mufradin. Pertama, mufrad dan bukan mufrad. Nah, mufrad ini bukan isim mufrad ya, tetapi khabar yang walaupun dia tasnih dan walaupun dia jamak, tetap saja namanya khabar mufrad. Sedangkan ghairu mufrad itu adalah khabar yang berjumlah fi'liyah ataupun ismiyah, ataupun khabar yang serupa dengan jumlah khabar yang serupa dengan jumlah, seperti jar dan zaraf. Ini perinciannya. Wal muradu, dan bermula yang dikehendaki bil mufradi, dengan khabar mufrad huna di sini, ma laysa jumlatan wala shibhihan, yaitu khabar yang bukanlah ia jumlah walaupun dan bukan pula ia menyerupai jumlah. Walau kana musanna, walaupun ada khabarnya itu berbentuk tasniyah, atau majmu'an ataupun jama'. Zaidun qa'imun atau zaidani qa'imani, tetap saja namanya khabar jumlah, khabar mufrad. Atau zaiduna qa'imuna, tetap saja dia khabar mufrad. Wal muradu, dan bermula yang dikehendaki bi ghairil mufradi, dengan ghairil mufrad itu adalah al jumlatu aw syibhiha, jumlah ataupun yang menyerupai jumlah. Jumlah di sini maksudnya jumlah fi'liyah, fi'il fa'il, dan jumlah ismiyah, mubtada dan khabar. Syibhiha jar majrur dan dzaraf, itu maksudnya. Wal jumlatu, dan bermula jumlah itu al-kalamul murakkab, yaitu kalam yang tersusun min fi'lin wa fa'il, dari fi'il dan fa'il. Berarti ini jumlah fi'liyah. Contohnya qama zaidun, telah berdiri si Zaid, ini fi'il dan fa'il. Aw min mubtada'in wa khabarin, atau jumlah itu terdiri dari mubtada dan khabar. Nahu zaidun qa'imun. Nah, jadi kalau dia isim seperti zaidun qa'imun namanya jumlah ismiyah. Wal murakkabu min fi'lin wa fa'il, dan bermula yang murakkab dari fi'il dan fa'il, yusamma, dinamakan ia susunan seperti ini jumlatan fi'liyatan, sebagai jumlah fi'liyah. Wal murakkabu min mubtada'in wa khabarin, dan susunan dari mubtada dan khabar itu yusamma jumlatan ismiyatan, dinamakan dengan jumlah ismiyah. Wa syibhul jumlati, dan menyerupai jumlah itu yaitu az-zarfu wal jarru wal majrur, yaitu zaraf dan jar majrur. Kama sayadhkuruhu, sebagaimana akan menyebutkan al-musannif. Fal mufradu nahwu, bermula khabar mufrad itu contohnya zaidun qa'imun. Fa zaidun, maka lafaz zaidun mubtada'un adalah mubtada', wa qa'imun khabaruhu, dan lafaz qa'imun adalah khabarnya. Fazaini wa zaidaini qa'imani, dan bermula telah berdiri wa zaidaini qa'imani, bermula dua si Zaid adalah orang yang berdiri. Fazaidani, maka lafaz zaidani mubtada adalah mubtada marfu' dirafa' bil alif li'annahu musanna, karena isim tasniyah. Wa qa'imani, dan lafaz qa'imani khabaruhu
adalah khabarnya mubtada marfu'un aidan dirafa juga bil alifi dengan alif li'annahu musanna karena tasniyah. Wa zaiduna qaimuna dan bermula si Zaid, para si Zaid berdiri mereka. Fa zaiduna maka lafaz zaiduna mubtada marfu' dirafa bil wawi dengan wawu li'annahu jam'u mudzakkarin salimun karena jamak mudzakkar salim. Wa qaimuna khabarhu dan lafaz qaimuna adalah khabarnya fi hadhil amthilati mana dia marfu' dirafa ya qaimuna itu aidan bil wawi dengan wawu li'annahu jam'u mudzakkarin salimun karena jamak mudzakkar yang salim. Fal khabaru maka khabar fi hadhil amsilati pada ini contoh itu mufradun itu adalah khabar mufrad. Kenapa? Li'annahu laisa jumlatan wala syibhihan karena ia mufradnya yang ada di 3 contoh ini bukanlah jumlah dan bukan pula serupa jumlah. Wa ghairul mufradi dan sekarang tadi sudah khabar mufrad, sekarang yang khabar yang bukan mufrad itu arba'atu asya'a ada 4 jenis. Li'anna syibhal jumlati syai'ani karena bahwasanya kenapa dia 4 maksudnya di sini karena yang menyerupai jumlah itu ada 2 macam. Apa saja? Az-zarfu wal jaru wal majrur yaitu zorof dan jar majrur. Wal jumlatu dan jumlah itu syai'ani 2 juga. Al jumlatul ismiyah pertama jumlah ismiyah, wal jumlatul fi'liyah dan jumlah fi'liyah. Qad asyara dan sungguh telah mengisyaratkan musannif ila bayani dzalika kepada menjelaskan yang demikian biqaulihi dengan perkataannya al jaru wal majrur bermula jar dan majrur wa zarfu dan zaraf fa kullu minhuma maka tiap-tiap satu dari keduanya jar dan zaraf yusamma syibhal jumlah dinamakan dia dengan yusamma sibhul jumlah dinamakan ia sibhul jumlah. Wal fi'lu ma'a fa'ilihi dan fi'il bersama fa'ilnya. Berarti ini fakullu minhuma maka tiap-tiap dari keduanya jar majrur yusamma dinamakan keduanya itu syibhal jumlati akan sebagai syibhal jumlah. Wal fi'lu dan bermula fi'il ma'a fa'ilihi bersama fa'ilnya wal mubtada'u ma'a khabarihi dan mubtada bersama khabarnya fakullu minhuma maka tiap-tiap dari keduanya fi'il bersama fa'il mubtada bersama khabarnya itu yusamma jumlatan dinamakan ia jumlah. Nahu qaulika seumpama perkataanmu Zaidun fid dari Zaid bermula si Zaid ada di dalam rumah. Hadza misalun bermula ini satu contoh lil khabari bagi khabar idza kana jarran apabila ada ia berbentuk jar dan majrur jarran wa majruran. Wa i'rabuhu dan i'rabannya Zaidun mubtada'un marfu' dirafa ya Zaidun itu bil dhammati zahirah dengan dhammah yang zahir. Wa fid dari dan lapas fid dari itu jarun wa majrurun adalah jar dan majrur muta'alliqun dikaitkan bi mahdhufin dengan sesuatu yang sudah dibuang. Apa yang dibuang itu takdiruhu bermula takdirannya kainun atau istaqra. Kainun atau istaqra. Kainun adalah kalau kita takdirkannya itu kita pasang kainun berarti ini jumlah ismiyah atau menyerupai jumlah ismiyah. Au istaqara ini fi'il berarti itu menyerupai jumlah fi'liyah. Jadi mana-mana bisa kita memakainya. Wa Zaidun indaka dan contoh khabar untuk sorof ini bermula si Zain indaka ada di sisimu. Hadza misalun bermula ini adalah contoh lil khabari bagi khabar idza kana zarfan apabila ada khabarnya itu berbentuk zarf wa i'rabuhu dan i'rabannya Zaidun indaka ini Zaidun mubtada'un Zaidun adalah mubtada marfu' dirafa' bi dhammati zahirah dengan dhammah yang zahir wa inda zarf makanin inda itu zarf makan mansubun dinasab ia ala zarfiyah atas zarfiyah muta'alliqun dikaitkan ia bi mahdhufin dengan sesuatu yang dibuang khabarul mubtada yas adalah yang dibuang itu khabar dari mubtada wa takdir dan bermula takdirannya kainun aw istaqara indaka. Jadi mana-mana kita pasang
seperti yang tadi, kalau mau jumlah menyerupai jumlah ismiyah, atau kalau kita mau dia jadi jumlah ismiyah berarti kita takdirkan kainun. Ataupun untuk serupa fi'il itu istaqara. Wa inda dalam pas inda itu mudhafun wal kafu mudhafun ilaih. Indaka itu maksudnya. Mabniun alal fathi dibina di atas fathah, inda itu fi mahali jarin pada mahal jar. Nah, jadi wa inda mudhaf wal kaf mudhafun ilaih mabniun alal fathi dibina di atas fathah, kaf itu maksudnya fi mahalli jarin pada mahal jar. Fil haqiqati dan pada hakikatnya al khabar itu huwa al muta'allaq itu yang digantungkan, al mahdzuf sesuatu yang dibuang itu khabar itu bukan fid dari ataupun indaka, tetapi yang dibuang itulah itu menjadi khabarnya. Wa innama kana al-jar wal majrur dan hanya saja jar dan majrur wa zarfu dan zarf itu syabihaini menyerupai keduanya itu bil jumlati dengan jumlah, li'annahu karena bahwasanya zarf dan jar itu qudira ditakdirkan al-mahdhufu yang dibuang itu adalah fi'il. Nahu istaqarra yaitu istaqarra. Kana min qabilil ikhbari bil jumlah adalah itu dari kelompok yang dijadikan khabar dengan jumlah. Wa in qudira isman dan apabila ditakdirkan itu yang dibuang itu isim mufradan, itu adalah isim mufrad, nahu kainun. Jadi kainun itu serupa mufrad jadinya. Nah, kana min qabilil ikhbaril bil mufrad. Jadi yang pertama itu istaqra itu dari sisi khabar jumlah. Itu kalau takdirannya istaqra. Dan kalau yang ditakdirkan itu kainun itu adalah yang menyerupai sisi khabar dengan khabar mufrad. Faka'annahuma maka seakan-akan keduanya istaqara dan kainun itu akhadha mengambil keduanya itu zarfan minal mufradi, tarafan minal mufradi satu tepi dari isim khabar mufrad, wa tarfan minal jumlah dan satu tepi dari khabar jumlah. Jadi masing-masing dia itu karena itulah dinamakan dia serupa jumlah. Kalau dia istaqara berarti dia ikut kepada syibhul ghairu mufrad. Itu maksudnya ini. Fa'idzan maka karena itu karena ada keduanya istaqara kainun itu syabihaini itu menyerupai keduanya itu bil jumlati dengan jumlah, syabihaini bil mufrad dan keduanya juga menyerupai dengan mufrad. Fahuzifa dzalika maka dibuang itu takdiran fi kalamihim itu pada perkataan mereka min babil iktifa itu dari bab mencukupi. Nah, jadi kan ada serupa jumlah, sebenarnya ada juga menyerupai mufrad. Tetapi kenapa tidak disebut menyerupai mufrad? Itu karena mencukupi. Seperti misalnya sarabila taqikumul hara. Pakaian itu melindungi kalian dari panas. Nah, melindungi juga dari dingin, tetapi tidak disebutkan. Itu juga sama dengan syibhul jumlah dengan syibhul mufrad. Ay wal baradi ay wal barada taqikumul harra wal barada, yaitu pakaian itu menjaga dari panas dan dingin, tetapi dingin tidak disebutkan. Begitu juga syibhul mufrad juga tidak disebutkan. Wa zaidun qama abuhu dan ini untuk khabar yang berjumlah fi'il fa'il. Wa zaidun qama abuhu dan bermula si Zaid yang telah berdirilah bapaknya. Hadzal misalu bermula ini contoh
Hadza misalun, bermula ini misal lil khabari, bagi khabar idza kana jumlatan fi'liyatan, jika ada khabar itu berjumlah jumlah fi'liyah. Wa i'rabuhu, dan i'rabannya, Zaidun mubtada'un, Zaid adalah mubtada' marfu'un di rafa'iyah bi dhammatil zahirah, dengan dhammah yang zahir. Wa qama, dan lafaz qama fi'lun madhi adalah fi'il madhi. Wa abu, dan lafaz abu fa'ilun adalah fa'il marfu' di rafa' bil wawi dengan wawu. Kenapa? Li'annahu minal asma'il khamsah, karena abu itu dari isim-isim yang 5. Wa abu mudhaf wal ha'u mudhafun ilaih. Abuhu, hunya di sini, ha di sini mudhafun ilaih. Mabni 'ala dhammi, dibina di atas dhammah, fi mahalli jarin, pada mahal jar. Wal jumlatu minal fi'li wal fa'il, dan bermula jumlah dari fi'il fa'il, fi mahalli raf'in, pada mahal rafa'. Khabarul mubtada adalah khabar mubtada. Wa Zaidun jariyatuhu, dan contoh untuk khabar yang jumlah ismiyah bermula Zaid itu, jariyatuhu bermula budaknya itu zahibah, pergi. Hadza misalun, bermula ini contoh lil khabari, bagi khabar idza kana jumlatan ismiyatan, jika ada khabarnya itu jumlahnya ismiyah. Fa i'rabuhu, dan i'rabannya, Zaidun jariyatuhu zahibah ini, Zaidun mubtada'un adalah mubtada' marfu' di rafa' bi dhammati zahirah, dengan dhammah yang zahir. Wa jariyatuhu, dan lafaz jariyatuhu itu mubtada'un sanun. Mubtada'un sanin adalah mubtada' yang kedua. Sanin ini asalnya saniyun, jadi sifat kepada mubtada', tetapi karena sudah dibuang jadi menjadi sanin. Itu adalah mubtada'un sanin, mubtada' yang kedua, marfu'un di rafa'iyah bil dhammati zahirah, dengan dhammah yang zahir. Wa jariyatu, dan lafaz jariyatu itu mudhaf, wal ha'u mudhafun ilaih. Jariyatuhu, kan hunya itu mudhafun ilaih. Mabni, hunya itu ala dhammi, di atas dhammah, fi mahalli jarin, pada mahal jar. Wa dahibatun itu khabarul mubtada'i, adalah khabar dari mubtada'. Yang mubtada' kedua itu maksudnya ini asani, ini ada al mubtada' asani marfu' di rafa'iyah bil dhammati zahirah, dengan dhammah yang zahirah. Dan tak boleh kita zahibah itu jadi khabarnya Zaidun. Zaidun itu muzakkar, ini muannas. Wal mubtada'u, dan bermula mubtada' asani yang kedua. Wa khabaruhu, dan khabarnya itu khabarul mubtada'i adalah khabar dari mubtada' al awal, yaitu mubtada'nya Zaid. Warabitu, dan yang bermula, yang mengikatnya itu adalah bainahuma, di antara keduanya, yaitu Zaidun jariyatu zahibah itu al-ha'u adalah hak yang mengikatnya, min jariyatihi, dari jariyatihi. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Nah, itulah sekelumit tentang khobar dan mubtada. Nah, semoga ada manfaatnya. Mohon maaf jika terdapat kesalahan. Silahkan dikomentari, diluruskan di kolom komentar, karena saya juga adalah orang yang baru belajar. Sekian, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.